Horas dihamu amang inang seksi lansia sudia kana tua-tuaku nasonari maringanan di bagas munabe manang di dia pihamu amang inang masuk mahita tu acara PHD lansia di bagasan taunon. Jadi asahibul rohata tapahoma martang yang mahita. Amin. Tapuji matuhata sian buku enden nomor 4 ayat sada. Tapasada marohata martang yang mahita. Damini di batana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramuti akkati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita amang inang sude seksi lansia ni huriata HKBP Keramat Jati hatani di bata dihita sonari iman natar surat sian buku Efesus bindu onom ayat 10 sia. Amanginang hujama dihita jala tapai hikmah. Songnon mahatani Tuhan. Nangaupe asa buka pamangaku mandok sidohonokku. Lau pabotohon hahomion ni barita nauli mardongan hiras niroha. Ima sahatna. Urian itu hata amang inang naholohami di bagasan Yesus Kristus adong do pandohan mandok songonon. Makin dibabat makin merambat. Makin dibabat maka semakin merambat. Ima hagogoon manang sifat ni hata ni debata manang barita nauli na dipasahat Tuhan tuhita jolma na porsea. Jadi molo tabering diganup sejarah di abad-abad pertengahan saat tunuaing sampai adongdo halak nama sogohon parbarita nauli namamboan barita nauli tu ganup luat tu bagas ni sasahalak manang tu pribadi ni jolma semakin ditolak semakin maju do ibana nang songonima di akka perkembangan pemerintahan di bagasan zending godang do halak sampai nuaing pe masih dang ngadong gok manang hibur rohana manjalo barita nauli nasian Tuhani bahkan ditolak alai lemar gogo maton dii lau mamasu-masu akana posona parbarita nauli misalna aka evangelis, akas pandita, guru huria, bilpro, diakones, bahkan situa, bahkan sudi, nanaing dipakai Tuhan lau mamaritaon barita nauli amang inang, say berbagai cara do dipakai lau pasahaton, poda, tona, parsiajaran nasian Tuhani, marhite Bibel manang barite barita nauli. Jadi molo tabering barita naulion hampir dos songon lalang manang duhut-duhut. Molo lalangikan molo tabering manginang semakin tadaba ibana lam gudang lam martumbur jala gudang bulungna
nang songoni keduhut nang songoni pe di babet tibana di pahabis alai toktong do amanginang terus rotunas namuse jala songon bersemangat lau menghijaukan la gabe tanoi pe gabe tertutup ibana alani duhut lalangi makana danga dong naboi membinasakan lalang duhut alana memang di mana saja bisa bertumbuh berkembang ya di mana saja itu jadi iman makin dibabat ya makin dibatasi dihampang parbarita nauli pasahaton hatan di Tuhan maka semakin merambat maibana satu antero ni portibion satu ujung ni portibion sude halak sonari nunga memboto ahado lapatan na barita nauli manang good news. Nah, mula taberin di bagasan turpukona manginang songon dia semangat ni apostel Paulusi naing pasahaton hata doho poda barita nauli tuhala Efesus nang paibana tartakup masuk hurungan jala tarhurung ibana ya sampai tanganna pak nape betul-betul di tali alai dang surut niatna lau pasahaton barita nauli dang lo surut ya nang pe pamanganna itu tutup songoni ale tuktung do ibana bersemangat dang babiar ibana dang hulsuan ibana songoni ale coba ibana molo dang be ibana pajupang dohot kuria na dilayani ibana ai tongos ibana surat yang penting songon dia mah barita nauli boy satu sude aka jolma ditiki dang peduli ibana ai di tongo-tongo ni bangso itiki adong do di dokon hal Yahudi do non Yahudi ya dan persoalan di bana pokoknya di surat ni bana dungi di tongo si bana surati sude menangisi pe aka dana aka namar baju aka doli-doli aka ama ina satu na tua-tua pe manjalo barita nauli aka namar pangkat na sangap do aka nalia pe boy manjalo barita nauli bahkan di kehidupan ni bangso juda tiki adong do mandok ba hamido nasi tong songon halak Yahudi berarti di luar Yahudi dokon nasi dia tong nasi dia mai songon ruas naramun songoni adalah songon halak si pilebegu alai ternyata barita nauli na di pasar aposteli bodo ternyata pasadahon halak Yahudi do non Yahudi halak menganggap nasida jolman nasi tong dia dopan di bata bahkan adong do jolman non Yahudi menganggap nasida ima halak naramuna kepardosa alani barita nauli boy do marsada nasida songon di sinagoge di pertemuan parsauran dohot hubungan nasida bermasyarakat di tonga-tongan di luar nasida di Efesus. Jadi firman Tuhan bisa mempererat mengikat tali persaudaraan. Bahkan jolma na berbeda pemahaman, berbeda pemikiran, berbeda paradigma alani barita naulion bodo gebesada. Jadi boy tabering bahwa songon tahu buko na manginang di tahun kesehatian. Ya, pribadi manusia yang berbeda bisa menyatukan. Molo di bagasan Tuhani, molo di luar ni Tuhani mungkin ya dang boy pajupang, dang boy dom. Nang songoni misalnya molo ditinjau dalam bidang gender bawa boru ale molo di bagasan hata ni Tuhan sarupa doi manjalo pasu-pasu nasian Tuhan ima hagogon kedahsyatan ni barita nauli manang hata ni dibata na di pasahat apostel tuhalak Yahudi dohot nan Yahudi. Bahkan mereka semakin menyadari bahwa hanya kebersatuan kesehatian itu terwujud di dalam firman Tuhan. Aisada do dituju ima debata di bagasan anak-anak Yesus Kristus. Urian itu hatta amang inang seksi lansia. Ahado pangiduan ni turpukon tuhamu saluna aka na tua-tua nami. Adong na dipangido. Parjolo di bagasan turpukon yang dipangido tu sudia kana tua-tua nami bahwa ternyata boy do hita songon apostel Paulus sinuaingon yaitu pembawa berita sukacita pasahaton hatani di bata dalam arti di tonga-tonga ni keluarga nang tu akapino parmu sudena
di memehon ho barita nauli hatan di Tuhani, mangalion ajar, mangalion poda tu aka sundut, aka naposo, bahkan tu aka generasi muda sonari, bahkan tu pinoparmu amanginang. Sarupa do ho dipakai Tuhan inang amang nagabe sibon barita, songon apostel naujui. Jadi unang mabiar unang holson tadok nga matua nga sudah gogokku dakku boto be manjaha bibelon songon dia mohon pasahaton ay nga cik daging saluhutna bereng mamanginang, sedangkan apostol Filipe terhurung ibana boydo ibana pasahaton poda manang barita nauli itu sudah keluar. Tidak ada batasan bagi orang yang mau untuk memberitakan firman Tuhan, apalagi di tengah-tengah keluarga kita. Sangat banyak kemungkinan. Napa dua kon amanginang dedok di bagasan turpukon bahwa barita nauli pe boydo pasadahon akan namar marangi. Jadi misalnya adong namar serak, adong namar badai, adong na terpecah belah di tengah-tengah ni keluarga, mari hatan di Tuhan boydo pasadahon. Kayak misalnya aka na pilih-pilih pandohan, pilih-pilih pemikiran alani disuruh roh dungi membiki barita nauli marende martahnyang ya sada pelean nasida sunguni boydo pasadahon dia ka keluarga akan amarangi, dan itu dilakukan dengan keajaiban firman Tuhan. Jadi dalam arti satu tanggung jawab doi tuhita nang sebagai hamu sebagai na tua-tua di tonga-tonga ni huria nang di tonga-tonga ni keluarga. Tanggung jawab satu bagian ni tanggung jawab muna doi. Mungkin idol lapatan ni Tuhan ni mangalion tuhamu hai pason kejeng ni umur ipake Tuhan ido gogo muna ya nang memiliki keterbatasan ale diparar dia batadoi hamu manginang lau pasahaton hatai lau pasadahon akan amarangi di keluarga do saluhutna ya napatoluhon amanginang di do hata natson bahwa holan barita nauli do lau pasadahon aka keluarga akan amarangi akan amardongan tubuh akan sahuria pe boy isarana molo hita marminggu molo ngadi jauh paragenda di dok marite hite guar di bata ama anak dok ton di perbadia lo pasadahon nita doi ditiki dokon marende mahita lo memuji Tuhan rak mahita marende pasadahon doi dungi titiki disuruh hita misalnya martangyang mahita tolopi mau tangata napasadahon doi dalam arti ibadah juga bisa mempersatukan orang yang tadi dari tempat yang berbeda, rasa yang berbeda, persoalan yang berbeda, pikiran yang berbeda, alai molo di jauh hatai nasida gebe lam sadado lam togudo aporsionna dapatanna semasi kita hidup pantang surut kita untuk menyampaikan firman Tuhan. Dipakai Tuhan do gugut tahun, dipakai Tuhan do hamalota, ya kepintaran, kecerdasan dan do bisuk nanlion dibata duhita dipakai do, ya. Jara dipakai Tuhan do aka materi misalnya dong dihita, dipakai Tuhan do lau memaritan barita nauli. Hai pasota dipakai Tuhan do saluhuna. Ya, ima di dokona menang. Malo mar barita nauli, dang adong batas waktu. Dang adong batas umur, dang adong batas-batas ni molo ikon hipas jolo manang bican marsai songonon sehat sakit muda tua kaya miskin bisuk manang adong kelemahan moro Tuhan nunga memake menjauhi hita lamar barita nauli ikon semangat do hita ikon radedo dirita daging ta dohot tondita lau pasahaton tadok tu Tuhani. Ini saya Tuhan, utuslah saya untuk menyampaikan firman Tuhan di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah gereja, dan di tengah-tengah kehidupan masyarakat. Marite pasu-pasu na lion Tuhani, marsangat magwarna, dapotan las ni rohama, hita salhuna tarlobi, dihamu, amang, inang, songon na tua-tua di tengah-tengah ni keluarga, nang di Huriata KBP Keramat Jati. Amin, martangyang mahita. Tuhan asi maroham dihami pasu-pasu ma hatamon asa membain hagugoon di rohan ng pikiran nami
Songsonima isudi aka na tutua nami seksi lansia ni huriam. Tuhan pakema nasida Tuhan asa boi nasida gabi sibon barita nauli. Di tonga-tonga ni keluarga manang tu dia pe nasida lau. Lama memehon hata poda, hata pasu, tu sudi aka sudut na poso. Asa boi tercipta kerukunan musia di tonga-tonga ni humaliang nasida nang keluarga nasida. Parar magogo ni aka seksi lansia aka na tua-tua nami. Asa semangat nasida, asa manandan nasida dia keasin ni rohani Tuhan. Dan persoalan umur, dan persoalan ni situasi keadaan kesehatan. Alai molo olo do, sai lehoni Tuhan do hagogoon do bisuk boy pasahaton akan hatanaul na denggan di tonga-tonga ni parngulun nasida. Mamasu-masu maho Tuhan isudi amanami inanami asa margogo jala marlas ni roha nasida. Molo adong namar sait Tuhan lehon magogo doa malumon mariti ka ubat si panganun sinumon na dipake nasida. Ale molo marsa roha nasida Tuhan togu-togu ma dongani ma asa unang pujun nasida sala mamikiri sude akaragam ni pikiran nasida. Adong doho Tuhan na toktong mangurupi sude akan atua-tua nami. Nang pe di bagasan tahun 2022 ikon tetap dohami berkebaktian PHD secara online. Alai dang makurangi semangat, dang makurangi hami dilau menjaha hata nabadia memuji guarmu jalarap martangiang dia depanmu. Pos dorohanami Tuhan ho toktong mandongani hami. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Sian buku ND nomor 467 ayat sada las tapapunguma peliata amanginang. Tatutup ma acara pihadeta tatanyakon ma peliata martangi yang mahita. Ale di bata amanami na di banu gijang hodo haroroni saluhu silon lehon na denggan do nasa ulibasa na moliutus. Kupasat hami masian na mitwami plenami tuho sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asaw para se kami pilianon patimbulon na rajon mo tonga-tonga ni Uriam do di Portibion. Buhay marohan nami maritihiti tondim asalamutan dami gorang ni silolon mi tuhami asalam girgir hami mandok muliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asini rohani tuata Yesus Kristus do holong ni rohani di bata ama do parsaran ni tondi porbadia ma nama masu-masu hamu saluhutna. Amin. Songonima amanginang sudi akan atua-tua nami lam tamba ma kesehatan dia hamu do las ni roha manang di dia pehamu sonari di babatama nama masu-masu hita. Amin.